بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. 24-й урок. Аль-изхар, последний ю, сакин нун, танвина правила йиъ вай, хӀара йоьалгӀа ю. Изхар, иза нагахь санна сакин нун я танвинан тӀехьа изхар хьарф цхьаъ дагӀахь, хӀорш шарт хӀамза, Ӏайн, хьа, гӀайн, хо. Уьш дагӀахь, вай хӀун дийр ду? Ша ма-дарра дӀадоьшур ду, гӀуннат ялор яц, къайла доккхур дац, хӀума дийр дац. Ара ша ма-дарра гуча доккхуш, чисто дӀадоьшу вай. Муха хир ду? ХӀинца вай гойту меттехь. Ман, сукун ду, нун диъни, тӀехьа изхар хьарф диъна. Ман амана. Янхауна. То есть гӀуннат ца яло, къайла ца доккху, ша ма-дарра дӀадийша дийш ду. Анъамта. Фасаюнгидуна. Ла'афуввун гӀафур. Къавлан гӀайра. ГӀафурун хьалим. Ва джаннатин алфафа. Иштта дӀадийша ду. Подсказка, о метте тӀехьа сукун хилар ду. Сакин нун тӀехь. ТӀаккха хӀара танвина смешанный йоцуш уллулле нисса тӀегӀа лелла хилар ду. Меттехьа ла'афуввун. Меттехь тӀехула дамма танвин ю, цуьнан тӀехула хьакха сиз хуьлу, хӀара санна йогӀу дуьхьал юьллу, дамма ца хуьлу, изхаран. И кхо подсказка ю цуьнан. ТӀаккха ламма, тӀаккха муха даккха махраж мича ю гойтуш ю меттехь ву. Жимма доьлуш чекхдалле, жимма лекха, ал, ал, ал аьлча, мотт буьхка дӀакхета, тӀаккха воздуха слева, справа, мотт агӀонхьара, мотт агӀон хьалха дӀаолу цо, агӀонгахьара, тӀаккха хӀаваъ арадолу цуьнан, ал, ал, ал. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق. Вай цхьа эс правило. Меттехь танвин йина, тӀехьа изхар хьарф йина. غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. КхидӀа ваккхахьа повторение, ялучун повторение ваккху. То есть там, дӀаян правилаш, повтор йоккху.